Шупашкарти наци библиотекинче Марсель Салимов сатирикпа тӗлпулу иртрӗ. Пушкӑртсен паллӑ ҫыравҫи Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри наци поэзийӗн иккӗмӗш фестивальне хутшӑннӑ. Унӑн хайлавӗсене пирӗн республикӑра та юратса вулаҫҫӗ. Марсель Салимов 30 ытла кӗнеке авторӗ. Вӗсене вырӑсла, пушкӑртла, тутарла, чӑвашла тата пӑлхарла пурӗ 50 ытла ҫӗршывра пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн хайлавӗсем калӑпӑшӗпе пысӑках мар, анчах та питӗ тарӑн шухӑшлӑ. Калавсенче, фельетонсенче, эпиграммӑсенче вӑл йӗплесе те шӳтлесе ҫивӗч ыйтусене хускатать. Автор пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн тӗп тӗллевӗ вулакансене култарасси кӑна мар, вӗсене шухӑша ярасси. Унӑн икӗ томлӑ «Пересмешник» ятлӑ кӗнекине литература критикӗсем хальхи вӑхӑтри сатира энциклопедийӗ тесе хаклаҫҫӗ. «Литературная Россия» хаҫат Марсель Салимова шучӗсемшӗн уйрӑммӑн паллӑ тунӑ. Ҫыравҫӑна Чӑваш Енри ӗҫтешӗсем те сума сӑваҫҫӗ. Пирӗн чӑваш литературинче те ҫавӑн пекех пулнӑ. Вӑл кашни Турӑ панӑ мӗн вӑл талант. Вӑл ӑна ман пӗр-иккӗ ҫыркаласа пӑхрӑм, пӗчӗк калавсем те сатирӑллӑ калавсем ҫыркаласа пӑхрӑм, но кулленхи ӗҫ мар вӑл маншӑн. Питӗ хитре сатира, юмора ӑна питӗ пултаракан ҫын ҫыраять. Марсель Салимов тӗлпулура хӑйӗн хайлавӗсенчи сыпӑксене вуларӗ. Вӗсене мӗнле ҫырни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Тӗлпулӑва килнӗ студентсене уйрӑмах сӑнӳкерчӗксемпе паллашма кӑмӑллӑ пулчӗ. Унта чӑваш ҫыравҫисемпе пӗрле ӳкерттернисем те пур. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер Марсель Салимова тахҫантанпах пӗлет. Вӑл унӑн сӑввисене чӑвашла куҫарнӑ. Вӑл ӗнтӗ ҫав тери нумай ҫул, 30 ҫул та анчах мар, 40 ҫул та анчах мар, пирӗн Чӑваш Республикинчи ҫыравҫӑсемпе, вулакансемпе, вулавӑшсемпе ҫав тери тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлет. Вӑл питӗ паллӑ кулӑш ӑсти тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Сатира, юмор ҫак кулӑш жанрӗнче Марсель Салимов Пушкӑрт Республикинче тухса тӑракан «Сенӗк» ятлӑ журналӑн тӗп редакторӗ пулса вӑл 30 ҫул ытла ӗҫлерӗ. Пирӗн пӗле тӑршшӗпех ҫыхӑну тытса пычӗ. Пирӗн литература уявӗсене те, пирӗн пухусене те тӗрлӗ сӑлтавпала эпир кунта пухӑнса канашлатпӑр. Хамӑрӑн ӗҫ-пуҫ ҫинчен ҫав тӗне вӑл йӑлтах хутшӑнса пычӗ. Хайлавсен темисене Марсель Салимов шутласа кӑлармасть, пӗтӗмпех пурнӑҫран илет. Раҫҫейре сатирик пулмасан май килмест, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.